Pesu. Jejak indal raga magaé, Dok. Di bawah pimpinan Bapak Kamtibmas, Pak Kamtib. Raga baang dadi juru arah. Perkenalkan, nama saya Gedé Kaprok. Bertepuk. Lé, yén né maan pesu. Uli pidan. Ketua SJT. Seka truna-truni, no. Yén boné maan pesu, badak ni lulung adesem, ané wani-wani, demen. Ketua STT, nawang arti ketua STT? Seka tukang tampah. Alias, ya, nampah cewek kafe. Janda-janda, yang penting bernyawa. Duh, Pol! Pol! Sempol! Jeg pesu sesai ci kéné. Jeneng ci kijap-kijap. Cara rédéng belun matan ci. Wal. Setata ci kéné ké. Sing taén semangat ci idup. Pesu. Sing ngelah bayu, pocol Déwagung, manci gajih doang. Jeneng ci. Sing nyak cara jang. Semangat pesu pang sing pocol nak maan nasi, pang sing pocol nak maan gajih. Not ci, bin cepok. Pang kéto nah. Ci jak pesu. Aduh. Nyén nak sing bisa kéto. Bisa kéto, ya? Cang nyén bisa kéto. Kawan-kawan, ci. Coba, coba, Pak, coba. Coba, nah. Nah. Kéto téh, Ong. Nah. Betang ban ci, betang ban ci. Adén ci aluh to. To gerak luar negeri to. Cang ngalih sing gaé kéto. Dadi kéto? Nyak ya suud cang ayah, ya melincar klepet kéto bangkiang cangé. Aduh, cilut-cilut bangkiang cangé. Cilut-cilut. Angwang cang ya adéng-adéng. Masih cang ayah. Masih ci gamal kéto kena ci. Ci jelema bulung. Semangat bodi dia. Semangat. Ajak cang ci rapet. Rapet nih. Kéngkén. Ci jak pules dengan ci. Musul ci cepok. Benék gajih tiang to. Pang gedé purna batin tiang. Tawang ci to gén sik. Bilang ajak ci rapet pules ci. Yén kéné méh luung matiang ban ci pang aluh bé. Pengaulah kawak ci ngorin cang mati. Matiang ban ci. Simpel. Simpel. Apa artiné to? Sim. Sim. Si bulu mata yang lentik. Wéh. Oh. Si bulu mata yang lentik. Pol. Pol. Polos. Polos ci. Apa bang ci cang nyak, cang? Masa? Bang ci cang nasi, nyak, cang. Bang cang ci kopi? Nyak, cang. Bang cang ci jaja bulu? Nyak, cang, nak cang polos. Ci polos? Polos. Bas polos ci. Yén bang cang ci tai? Nyak, cang. Ya, sing. To lebihan polos to. Awak ci gan ci ngorin cang mati, kadén ci aluh nak mati. Ngudiang kéweh. Majalan ci dini do. Di jalan gedé nén. Engké. Sing idup tén dauh néné, sing tén dangin néné. Sisin abeng ci ngoyong, jag srét, do mikir apa, jag klempung ngejang iba ditu, bangga ba ci, apa sukané mati? Kadén ci aluh nak jag kéweh nak mati, kéngkén ci. Orang kéweh. Yé, ci sing taén mau maca buku. Apa to isiné? Menurut buku John Luke. Wéh, John Luke. Yang ditemukan di lembah Sungai Yamuna. Wéh, cek ngejong-ngejong petang. Nak mati to kadén ci aluh. Engkén to? Yé, nak mati to harus ada syarat-syaratné, kéngkén ci. Dija ada syarat-syaratné mati? Cang nepuk di buku, kéngkén ci né. Engkén, engkén nepuk ci to? Kéné di bukué. Yé nak mati, abesik, nak mati sing dadi ngorta. Ih, kéngkén nak mati ngorta ci, Jak? Sangkaning cang ngorin ci, yén sing ci bisa kéto, da nak ci mati. Soléh cén ci di. Yén nak mati sing dadi ngorta. Sing dadi ngorta. Sing dadi. Oh. Nak mati sing dadi malali. Dija ada, dija, dija. Dija, dija ada unduk. Nak mati malali. Men sing ci bisa kéto, da nak ci mati. Tawang ci kéto kan. Aja nak kéto ya ada di buku pok cang to. Nak mati sing dadi, sing dadi malaib. Malaib sing dadi? Malaib. Yén malaib nak mati, ada nak nengok mulih né lantas. Dija nak mati niki? Paling banjar. Paling banjar. Sing dadi malaib? Sing dadi. Apa, Ben? Nak mati, inget nyén nah. Nah, nah. Saget ci mati bendan. Nah. Seleg ngiban ci mati. Maksudné? Da ci ngorta da. Malaib sing. Malaib malali sing dadi. Sing ada munggah di sastra ditu nak mati malaib. Oh, gitu. Nak mati sing dadi ngentut. Ih, kéngkén ngentut nak mati? Kok mati kéngkén ngentut? Sangkané cang ngorin ci. Kéngkén? Yén sing ci bisa kéto da nak ci mati. Tawang ci kéto gén sih. Yé, apa mawinan nak mati sing dadi ngentut? Apa kranané? Yé, men ci idup gan ba entut ci pengit. Oh. Ba ben ci dadi bangké. Hah? Sing jok ben ya pengit entut bangké. Saja. Bangké ba pengit. Bangké ba pengit. Ben entut lantas. Sing double pengit ya. Ya, angkané nak mati sing dadi ngentut. Sing dientut. Sing dadi. Oh. Yén orin cang ci kéngkén ci melajah ajak cang ci sing nyak. Ci masebang duag ci. Yé, pidan ci dugas di sekolah dasar kudang tiban ci ditu. Di SD. Sing sekolah dasar. SD adané to. Sing kéngkén sekolah dasar, sekolah dasar. Sing SD adané sekolah dasar. SD no cilik-cilik ngomong gitu ci. Nah, kudang tiban ci ditu. Di sekolah dasar to. Oh. Di sekolah dasar. Oh. Enam tiban. Nagih ci duag kan. Yén cang 10 tiban cang ditu nyén. Berarti kan liu cang maan pendidikan. 10 tabun. Tabun kan. Betul. 10 tiban. Oh, 10 tiban ci ditu. Oh. Yé. Oke, oke, cok. Berarti cang kan liu neng maan ilmu ditu. Kéngkén ci tak ngelawan ci cang sing yo cang nemu kelip deng gigis. Kan Cina, ci, da ci nutun-nutun cang kudang tiban dadi sekretaris né. Woi. Da ci nutun-nutun cang. Yén sajan ci duag. Yén sajan ci duag né, yén. Kéngkén? Jak lan jani mapaluk kok. Apa upah, tak ngelawan upah ci? Gampang. Pis. Hah? Pis. Pis. Au. Pis. Cang sing ngelah pipis. Sing ngelah pis ci. Sing Yén cang bisa nyawab gandong. Oh. Nah, nyak cang yén mau gandong. Balik né. Nah. Yén ci sing bisa cang gandong. Nah, cang nyak. Nah. Biarpun ci orang India usan. Nah, cang sing kéngkén. Siap. Nah. Cep taén sing cang mau gandong. Taén, taén belék magantung. Juat, juat, juat. Ayo, ayo, juat, juat, ayo. Taén belék magantung, juat. Acara ci apa? Lema buduh. Kan orang ci buduh, ya? Betawa ké juat magantung, undang orang itu, bén. Taén belék ada orang magantung, orang juat. Bikin tenan ci, sing lema buduh tuh. Ayo. Terus. Nah. Oh, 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 oh. Nah. Ingat, nah. Nah. Apa batisné dua? Batis dua. Oh, limané dadua. Limané dadua. Pajalané kecok-kecok. Dongkang. Salah. Dongkang. Dongkang. Katak. Ah. Katak. Katak. Ayo, anjing, ya, dongkang, katak orang ci. Cang lah jawab nih, kau. Nah. Nih, nih, nah. Bensin nih. Nah. Apa kampidné di batis? Tengakné di batis. Di batis. Basangné di batis. Basang di batis. Buluné di batis. Makejang di batis. Nah, pang tawang ci. Buron makeber. Salah. Apa tuh? Siap lilik montor di betén batis motor. Condong. Cang mau takon, cang mau takon. Hah? Oh, oh, apa? Oh, aduh. Blau, blau, blau. Blau. Tawang cang. Apa nak cenik nyilem nganggon tapel? Blau. Sing, sing. Hah? Ya. Blau. Blau. Kéto, sing kena cangé, oh. Kéngkén, pokokné. Kéné, apa? Jan, jan, jan. Méméné Sléléngné, panakné jejak betawa cang, jan. Yé, sing. Ah. Né, ayo. Ah, kayan dia. Ah, kuda kék cang lah siap. Lu, aing, papat, papat. Kéngkén kék warnan cicing cangé? Putih, aing selem. Pang tawang ci, siap cangané putih, kéngkén kék taluhné? Ah. Nah, papat. Aing, kéngkén warna taluhné? Ah, putih, putih. Aing, aing selem, selem. Mocék, mocék, mocék. Masa aku gitu? Kambing tiang kuda kék ngelah panak? Kambing ciné cén? Ané luh di jumah to. Né, mamanang dadua to. Kan telu, telu, telu. Kuda tiang ngelah motor jumah? Kadén tetelu, Astrea besik. Begitu Mio besik. Oh, Honda, né baru besik. Sing, sing ada ngelah pokoknya madep. Aduh. Kuda kék, kuda kék, kuda kék kurang nang. Kuda kék. Né, ci, ci, do. Ci, do. Wih, kéto takon ci. Dua motor. Ci kambing takon ci. Kalau orang itu ke ibu. Nenek, nenek. Sang kenang itu. Semua sakit gedé, ci. Benana yén cang medal kéngkén ci tangkil kén cang. Melana tangkil kén cang. Lega ci, ajin cang igal kéto benana ci. Ci, gerak alat, Cok. Kuda Cokor, cokorné. Malun, malun, Jang. Lengeh ajané. Ha. Tuh, tuh. Né agem né, uning to niki agem né. Apa adané? Yén né madan agem kiri. Agem kiri. Yén cokorné, né ngawan, neng malun, neng agem kiri. Oh. Padé, Ngang? Padé, kéngkén. Niki tarik. Né maju. Mandek. Nah, angkat tangan. Nah. Nah, sar. Sar. Nah. Nah. Agem apa adané né? Nah, né madan agem kanan. Oh, agem kanan. Agem kiri. Agem kanan. Yén né kéné. Ah, né kéngkén. Né kéné. Oh, iya, né kéné, kéné. Oh. To agem gén, C. Ah, C, C. Artiné tulah. C. Tulah, agem C, ah. To C, C. Agem apa adané kéto? Agem gén to. Sing ada agem kéto. Tuh, mai, mai malu, mai malu. Nah, nah, nah. Yén bojak kaprok, bos kabéh né. Segala igal, petén tanah, duur langit, né nané. Ih. Yén jani ngalih igal ané bisa nekang pipis. Kéngkén. Gampang to. Kéngkén carané. Mundur dua langkah, gerak. Mundur, mundur. Cek. Iya. Dalam hal ini tiang guru. Guru. Tu murid. Murid. Sing dadi tu nentang. Siap, Ci. Igal né paling aluh bangkiang dunia. Oh. Pun, né gampang né, né gampang né. Oh. Pun, gamelé kéné. Pak D. D. Pak D. D. Pak D. Pak Dut. Pak Dut. Pak Dut. Ya lo, né. Pinsik, pinsik. Engkén to. Kepak-kepak. Oh. Kepak-kepak. Oh. Pak D. Oh. Gampang kan? Satu hari tu ngajak ini ben puan tu bisa ngidang beli hotél. Oh, kéto. Oh, cuma lu. Stop. Nah, begitu. Yo, tiang amaleng. Nah, nah. Yuk, Pak D. Pak D. Pak D. Maju tu. Pak Dut. Pak Dut. Pak Dut. Kapak, kapak. Kapak, kapak. Pak D. Pak D. Sing misi tut. Ah! Dah jentut. Sing misi tut. Sing tut. Eh. Beli cang tut ci sali né. Ah. Kentut. Isin bang nak tut ngalih pipis, yang penting pipis. Bang sing tut. Sing ini kan bos nih. Oh. Masa harus kita mainkan bos? Mainkan siapa? Oh, bang. Yang penting demi pis. Oh, demi pis. Cek ingkir. 10 tut. Ah. Yén sing tuang tiang bos, ini susah bagi tiang tu. Melepaskan tut tu susah. Tapi demi tu mangkin, oh, tiang kasih tu satu tut 10.000. 10.000 satu tut. Tut. Oh. Ben, sekali kan? Hah? Ulang. Empat D, Pak D, Pak D, Pak Dut, Pak Dut, Pak Dut. Kapak kapak, kapak kapak, empat D. Tut, Jen. Tut. Sekali. Itu sekali, mutang lu. Ingat dong. 10 tali. Mutang. Nah, mau kus benda apa? Jengul kono sugih. Kemudian honor. Kurang kan papat lah. Ben kuda cara kurang jeng orang urus. Sekali, Yen. Kurang nih tagen-tagen, nak. Ben tuh nih. Yen, Yen. Ben 30 jadi. Hah? 30. 40. 40. 40. Tut, tut, tut. 40.000, Bang. Pak D, Pak D, Pak D, Pak Dut, Pak Dut, Pak Dut, kepak, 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 Pak D, Pak Dut, Pak Dut, Pak Dut. Ah! Dan, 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 dan. Kamu lo, kamu lo, enak. Tuh, tuh, tuh. 40 nih, nggih. 40.000 tuh. 40. 40. Ben tuh, oke. Dok, Yen. Ye. Ben tuh, oke nih. Yen. Di kuda tuh meli. Ngaji keroblah, Bo. Keroblah? Udah, Yen tuh. Ini pang liu. Pang liu. Keroblah tuh kan, kan pang molas nih. Oh. Satu tut kita 10 tali. Oh. Jadi keroblah beli kan pang molas. Oh. Jadi mapan di bos. Oh. Bang, Bang Clay. Oh. Gratis, Bang. Oh, man bonus. Gede-gede duit. Karena tuh bos biasanya yang memberikan kan diskon gitu. Jadi tuh bang yang benarnya pang molas boleh. Jadi tuh pang selaé tuh, Man. Pang selaé, Man, tuh. Amat enak nih tuh. Jangan rasanya. Siap. Siap. Dé, Bak Dé, Bak Dé, Bak Dut, Bak Dut, Bak Dut. Enggak apa-apa, enggak apa-apa, Bak Dé, Bak Dut, Bak Dut. Dua, tiga, empat, lima, enam, delapan, sembilan, 10, 11, 12, Dut. Lu bén 12, 13, 14. Pak Dut, kan, Dut. Pantan nganggo, Pak Dut. Pantan nganggo, Pak Dut. 20. Pak Dut. Pak Dut. 20. Hah? Cicing wang. Awaknya. Bén bang lima kan, Dut. Awaknya sing bang lima. Bangkiang cang sakit. Tuh. Ini kan rasa anu. Cang. Dong, dong. Oh. Tenang aja lu. Pak, dong. Bén, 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 bén. Mending ati. Apa orang, Cang? Tapi ini kau. Tenang dia. Main. Né mara ya. Né mara ya. Né mara ya, sing ada apa? Eh, sing ada apa? Yé. Né ada-ada nak tu. Ci matakon kén cang, cang ngorahin ci jani nah. Cang nganggo tuah bebaya ci ke Komang Siti busan. Aduh. Sing ngéné. Komang. Ci, lihat. Mang Siti. Bén mani sembang alih nyén ka Ubung. Ah. Eh, ya. Lah, saya dua. Yang mau tangkil ngadén cangé. Iya. Bén jog. Dosan gugul yadi malu. Oh, gitu. Sangkal matur kén ibun cangé. Oh, gitu. Oh. Nah. Nggih. Adéng-adéng ci. Nggih. Nah. Tiang angkén dai. Kolam ya. Nggih. Bener, bener. Igal napi misi kéto? Tari rekreasi baru, pang tawang ci. Wih, suarané jak nyerenyai. Sakadi piring sutra ulung. Mara medal gelah cara kuda lumping. Sira. Keset, keset, keset. Mara jadi buka lem, eh. Sapunapi? Serat emang terakhir. Cara léak emang ngeres. Ah. Saja nak saing dadi léak. Oh. Tari rapi kéto. Raka nyep tunaseng. Ada. Yé, wénten tari tut tut. Tari tut tut. Tut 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 tut. Nggih, mlebos ida akéh mata. Pian gelah pamladah ngigel. Nggih. Sadan. Kaprok, kaprok. Kaprok ngajak ngigel. Aduh, kaprok mara dua, Jay. Tuh. Cinaki jai, Jay, Bro. Tiang arep ngratu mau niki. Ngalih gelah. Iya, iya. Jadi paling ci ngalih kéngkén. Aduh. Wéh. Nah, jani tamu sedang sepi. Aduh. Sing ada tamu teka mai. Nah. Kesempatan kita untuk belajar. Oh, belajar. Benar. Belajar apa? Menambah wawasan. Oh, menambah wawasan? Benar. Apa madan wawasan? Wawas itu artinya, oh, soroh-soroh ané nolih-nolih to. Wawasan. Ngawas-ngawas gitu kan. Sing. Umpamané kéné, bahasa Inggris ané kuang dini, ci harus belajar bahasa Inggris. Oh. Yén bahasa Jepang, bahasa Jepang. Bahasa Jepang, tambah buin pengetahuan saya. Halo, bahasa Inggris, halo. Oh, bisa, Ci. Iya, tiang panak tiang kan bisa bahasa Inggris. Aduh. Kan, yén ngelah cang peponak ento panak cang mesen to. Bisa bahasa Inggris, bisa bahasa Inggris, kéné kan nyango. Oh. Kén mémé né. Oh. Nyango. Nyak né, nyak né men, iya keles lanang. Yes, no, yes, no, yes, no, gitu, Bang. Panak itu. Oh, yes, no, yes, no. Ya, aduh, oh, tolih cang. Wéh, wéh, nak, lanang ané ora ngeles. Yes, no, yes, no. Jangan jalan dulu, aduh. Dasar bahasa Inggris adané nak ci. Panak ciné badel to keponakan ciné. Yes, no, yes, no. Kéné maksudné, Pak, lanang tiangé keles, keles, gitu nawang. Oh, ya bahasa Inggris napi? Bahasa Inggris napi? Jani ané rendah-rendah malu pelajaran ke orang kelas China. Oh, demikian kok. Nah, jani nyén ja dueg, i Kaprok, i Sempol, nyén ja bisa bahasa Inggris. Pokokné karangan gelah panitia utama dini ya tamu mancanegara. Belajar. Siap, siap. Nggih. Guru bahasa Inggrisnya apa? Guru. Oh, oh, teacher. Teacher. Wéh, anak cang, Mang. Tinggal, Ci. Hebat. Siapa cepat dia dapat, tinggal, Ci. Teacher. Awak sing kena bentut bengu, nawang yes, no, kan. Nang, Ci. Nah, bodas pesu nika sandi bungut tiangé. Eh, das pesu, mata ké bulun mata, gimreng kok gitu. Teacher, gambar bahasa Inggrisnya. Ah, picture. Aduh, kaprah. Yang tangat ya, yang tangat. Bisa kena kunci. Gambar orangnya itu sando. Gambar bahasa Inggrisnya apa? Bahasa Inggrisnya picture. Ah, hebat. Sing, sing, itu cengok. Eh, jani bén sing ada. Rapi. Né mara dueg nénénan. Yang tangat. Ih, kaprok mulai, wéh. Bahasa Inggris ini sombong, dan sombong. Bén mesek bahasa Inggrisnya sweater apa? Sweater, sweater, bahasa Inggris nih. Aduh, bengong sih. Sweater. Tukang gambar. Tukang gambar. Maksudnya? Maksud siapa tukang gambar? Nak to bahasa ngelukis-ngelukis to. Nyén. To, né bisa to sweater to. Nak cang tepuk cang di korané sweater, tukang lukis gitu. Sing tukang lukis sweater bahasa Inggrisné. Blok, kena. Pasti lintih anga. Pak sweater guru tukang gambar gitu kena sini, oh. Gitu. Oh, bungut nang. Nang. Ho. Bahasa Inggris. Yén ada tamu atu kan anu menerjemahkan to. Oh, gitu. Yén jani dodané. Engké. Pang terhibur nak masih nak. Oh, gitu. Tapi patut nih. Apa jawab patut nih? Apa jani? Tapi kayak itu tak kéné bedik lah gitu-gitu nika. Kan biasa. Oh, igel-igelan. Sajan tamu mancanegara itu apang di bahasa raga lancar. Lancar. Igel-igelan. Mana apa tari apa, Bang? Tari apa? Tari pergaulan. Tari pergaulannya apa tuh? Ané paling gandrungé joget. Joget. Joget apa? Joget Bali apa? Joget Jawa apa? Joget Sulawesi? Joget apa maksud Ci? Cobaan, cobaan, Ci. Bisa, kan Ci. Liu jogeté keseniané jani suba liu mai joget apa kalau Renci? Maaf seribu kata, Dung. Tan purun. Hah? Ida iraga tiang nguduk musan. Oh, gitu. Tiang nguduk. Men jani ngéngén. Mangkin wénten joget Jawa wénten. Joget Bali wénten. Joget luar negeri wénten. Kadi puniki. Yén joget Jawa kéngkén. Joget Jawa, Dung. Gitu. Kéngkén. Tung plak, tung, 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 plak. Tak, klung, tak, tak, teng, klung, tak, ting, klung, tak, dangdut. Oh. Itu joget Jawa. Jawa nika. Dep, tak, sret. Sret. Tak, blak, sret. Ayo putar. Sret. Sret. Luar negeri. Ke luar negeri. Yén jogét Bali. Jogét Bali. Kéngkén? Ané anggon ngalih pipis. Kéngkén? Jeng jong jang jeng jerang jong jeng jerang jang jeng jerang jong jeng jerang jeng jeng jong jeng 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 jeng. Yé, yé, yé. Ya wéh, silat dong. Pocong sangeh iba wéh. Kesasar iba wéh. Yén kéto iba ngadan jogét di balé banjaré sing telah anaké malaib. Tes kéto jogét tepuk, tepuk. Sing malaib nak. Engké batuk engké jogét Bali ya. Yé, jani sing kéné melajah ci jogét Jawa, jogét di Inggris pelajahin ci, jogét Bali sing kena ben ci. Tadi kéngkén to? Gelah nak mara masih muruk adéng-adéngin gelah. Nyén nawang yén cocok. Nggih. Gelah kang ngigel dini ya, nggih. Sing aliang pregina nah. Nggih. Jangan lu gelah. Yang udah sini. Duh. Cek pas langsung ngoyong. Awas ci macem-macem nah. Mara gelah ngigel jogét matan ciné mai. Apa telektekan ciné ya? Apa colek-colek ciné ya? Awas kok, ya belin gelah jani nah. Iya, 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 iya. Beli. Wéh, wéh, wéh. Aduh. Beli. Au. Wéh. Nyebak. Cara cicing di seka sango, au. Engkén, Din, engkén. Kaprok. Engkén né kaprok? Ora nanti cang ngigel jogét. Gitu. Ampun ngigel jogét. Wah, ngangsal. Colek, colek ajin tiangé. Au. Eh, wanin san cia. Tiang. Kena ci kéngkén? Engkén ko? Wanin cia. Nyén kena ci cang? Kusen ci né. Nggih. Dadi jak colek-colek ci jak ada jak kekenan cia. Sira ngorang kénten? I Adi. I Adi ngorang kénten. Au. Pidan wénten, kénten, tan wénten. Pidan tiang kénten? Pidan? Mana? Bisa. Itu. Kudiang tiang? Nyala-nyala aja tiang. Eh. Nyolek, nyolek, nyolek engkén, nyolek engkén? Yah. Cekeplok aku. Sing dadi nak kéto lengah. Sira engkén? Yén nyolek jit jak colek. Sing dadi nak nyolek kéto. Beli. Bang. Tapi terus colek aja deh. Yén adan jit. Ah, nih. Wih, yang bebajang masa yang sing nyawang jit ya? Dicén jit ya? Mana jit yang ini? Ah. Eh. Ci mara ngamah nih. Wéh, tu. Lengah belog, belog. Né jit, né nyonyo ada. An, an. Jan, Jan, enak. Ah, buangan. Wénten kang nginep, sainawiné nginep. Bro, barang ngitung sing nak do agung, oh. Yén banyak. Yang penting cinta, kan? Cinta soalnya. Biar ya truling. Bih. Apa madan truling? Truna lingsir. Jangan lihat mukanya tua itu, Nyadong. Amin. Apa Nyadong? Apa Nyadong? Léklék. Beli nak bingung nih. Bilang beli ngelah gegelan, to takonang to jaké dadua. Bilang beli ngelah gegelan, nguliang munyi cek keren gitu. Ada sebentar. Ibun I Déwa, ibun beli, kasengguh bisa ngeliak. Aduh. Tuh, nya nak memantu, memantu kan ibun beli, ibun I Déwa. Mudah-mudahan keras-keras beli. Nawegang beli man ningeh nyanan. Beli man awi ningeh bohong anggona kurenan ijang. Beli yang sing bisa ngeliak beli man awi. Ngawag-ngawag tu ngorang liak, tuning liak. Yé, apa badan liak? Yé. Liak, pang tan uning kan adané liak, liak. Apakah itu liak? Ling pidan liak, liak. Tuning liak. Lain. Liak adalah. Liak adalah, pang jelas tuh. Liak adalah segala sesuatu. Segala sesuatu. Segala sesuatu. Segala sesuatu. Yang mengenyahkan. Artinya, artinya, nyahlah kita apa no? Eh, sama kita drama buat jadi nenek nang. Bobos, wih, nggak bertaluh ke bawah ni. Ya. Belum tahu dia. Yén né léklék kén liak, eh. Jak kelés gigin liak, eh. Berimping, tawang niki akaré dong. Rangkol. Nih, né madan lakaré formalin. Né belig to, tehel né belig to. Porslin, formalin. Formalin to apa? Formalin to anggon nyutik-nyutik lemu bangké to. Oh, yang penting pemisilin, nah, ya. Formalin. Jani kéné, cutet. Terus cang sing nyak ketangkil kén ibun cang. Jani yén sing ibun cang nyak suud ngeliak cang sing nyak nunggu ibu. Di Jawa kan, Ken? Pokokné sekongkel gan beli menyama jak dadua, beli nganginang, tiang nganginang, beli ngauhang, tiang ngauhang, cara sepit beli. Yén dulu kange, yén pun abesik kangguang beli gén pun yang ada nak. Sing sepit. Itu. Sing madan kéto sepit yén dadua to, yén adi pun, beli pun. Oh, kénten, bareng-bareng. Bareng-bareng yang ajak beli. Jani do orang cang cutet cang sing nyak tangkil. Yang ke melali, yang ke melali, melali. Dikénkén i déwék tan égar. Dikénkén i déwék rasa tan suka. Liang kenelé metureh rasa. Sampun sumida karya ikang jagat kaya mangkin. Sida suba ban jujur né kraos, gumawis ugi kang lat kabeh kasayan ikang papa nahan prayojana. Ada lantas melah. Kerta jagaté kadi jani, disubané pada tlektekang. Sing jada lén ané ngranayang. Abesit mula sangkaning wicaksana. Widagda murdaning jagat ini di jagat Karang Tanggul. Rasa telah kegelaran Sang Manyaka Praja. Makaluwih rasta brata. Panca stiti darmeng Prabu niti sasanané. Muang catur pariksané suba sadi kagamel ban Ida. Lénan kapento lantas. Nyak rasa mabesikan kaula kawan Gusti. Prapatih, prapatih, baudana katekaning para manca. Karaos sagalak sagilih muang saguluk. Mawinan mungkin té rasa. Pakéweh pakibehé né ada di puri jeg sida ban mragatang. Sih. Né malu. Semeng i déwék maan dedauhan. Pang sida tangkil ka puri. Mirib bakal ada bebaosan rahat, paling melah i déwék tangkil né jani. Daging mau. Paman. Lo paman malaib, paman. Negak, negak. Masida tiding waké, nyempil tegak waké di dini. Ritatkala bakal nyanggra ri sapawijil Dan Aki Agung, dong nemles cai. Dadi tolih waké ban mata. Dados, Don. Dados. Yén mirib matan wakéné sing sekrapé ban cai. Matan wakéné kén ketagih cai. Cicing. Nah. Wéh. Kal Ki Kaprok. Gedé gerak cainé. Tudang-tuding doriné. Mirib makeneh wanin cai. Dot sing ngentungin waké dini. Kal kéngkén jatin cainé. Mirib patuh daya cai ngajak nyaman cai. Wéh, sing ada beneh atiné parekané. Hé, waké matakon ah. Wanin ci ketekan jani, mirib kal kéngkén itungané, ketagihan muluk batu matan ci ya. Wih, kadén Gusti gén bisa nguluh mata. Tiang biasa nguluh-nguluh mata masih. Gaya, gaya. Cai biasa nguluh mata. Nggih. Matan apa ngeluluh? Matan pindang. Iya. Matan pindang. Wéh. Yén sing tinget-ingetang, cai parekan sayang dini di puri. Suba jeg keles gigin cin jagur waké. Oh, nak gandan nak, eh. Ajak parak kan. Ngomong kan, Bol. Somo néné, Bo. Balian pengang né. Nak ngudiang ci ngraos balian pengang. Tepuk tiang Gusti Gusti. Dijepuk ci. Di televisi to. Wah, di TV, eh. Ah. Nih, dadi Gusti. Pengalen kaya kéto, mero gaya. Apa petang ci né? Dados balian pengang to né. Wah, gaya. Nyemelolot bol Gustinya no. Gaya. Bang Gusti ngedéng. Ini, enggak, enggak, enggak. Dot segar apa dot kelem? Oh. Yén né kelem matiang ibu, eh. Yé. Yén né segar periksang ibu, eh. Aduh. Oh, ya. Jangan bisa kéto, Gusti. Makayun waduk pang misi sambuk. Yén makayun kén misi sambuk, ya neng raga sambuk. Jeg mapeta, cai. Hé, parekan. Ya. Yén geginan bener deh di sinétron kéto téh. Tukang jog-jog memedi balian pengang bener aos anggo. Yén mangkin. Mematih bener di puri, pepatih pengabih bener. Oh. Eh, tegak waké. Aduh. Yén dados tukang ngelah-ngelah gajih, Unar Bakti punika. Unar Bakti. Napi nika? Uang Purna Bakti, Unar Bakti. Kénten dingeh tiang, Den. Jaga cai. Ya, ya. Ya. Ya, ya. Mamitang lugra titiang, Déwagung. Gargita manah titiang sampun wénten napak ring Jeng Cokor Déwa kadi mangkin. Napi malih raris ri sapawijil Cokor Déwa saha gumanti warnin pura Cokor Déwa rasa ngenyudeng manah, ngenyudeng kayun sang miragi, yata sané ngaton jeg liang manah titiang, Déwagung. Ya. tongos swargan gelahé Nyakrawerti, Paman. Mawinan wénten raris baos, kasidang murdaning jagat amunerang panegara, wantah lawat ring panjaké Déwagung. Kadi mangkin raris kedék pakenyung panjak dué makasami, maka cihna Cokor Déwa sampun sidaning sida ngamunerang panegara. Paman. Apa men buin lakar sebetang gelah? Bakti panjak gelahé suba masih pada bakti. Wewangunan asing titahang gelah, asing raosang gelah, makejang suba pragat ulian i panjak ning awinan. Amongkin ja dueg Sang Praratu mun sing kabanda ban baktin panjak. Kéto masih baktin pangabih-pangabih gelah makejang. Sinah nirgawé gumantiné Sang Nyakradala, Paman. Mawinan wénten kabaos, yén sida kapuantuk, mangda nungil kawula kalawaning Gusti, boya sapunika. Beneh, Paman. Inggih. Kéwala idup dini di guminé mula sing sida pasahang suka katekaning duka. Ditu sukan gelahé nyingakin panjak bakti, kéwala sebet gelahé, Paman. Mangkin-mangkin dumun. Jeg pramangkin matiosan tata wedana dué. Luir sekar kumudané kasatan rasa warnin Cokor Déwa pramangkin Déwagung. Jeg keliap-keliap ton titiang. Napi sané dados bantang sekel? Dadua gelah ngentikang sentana buka I Cening Ayu katekaning I Cening Bagus. Pamekasné né paling kelih né pianak gelah, Paman. Rasayang gelah né jani suba lén pesan kesian kayun gelah. Apa buin tua gelah suba keliwat. Manipuan yén satrusa lantas I Cening sing nyak Nyakrawerti, men nyén lakar nyelih diéné nukudang gelah. Duh, duh, duh. Mangkin wénten raris kayun Cokor Déwa pacang mabaosan sareng Ida Anak sapunika. Demen I Cening pianak gelah. Sih. Eh, parekan. Titiang. Tangkil cai kabén sesuunan cainé. Tangkil. Momo tangkil, Bu. Alih pesan I Cening pang sida tangkil buka jani. Paman, sampun, sampun. Adi rédé gitu, Gusten Cia. Nih, tuh. Ning. Mak. Bekalih gitu, bekalih. Tuh, kéngkén pianak gelah kedua dadi kéto nyepeng nyemukin gelah. Ning. Raga bagus, raga jegég. Kandun sing cening ngelah semita buka kéto cingakin apa anjaké. Wah, ring ajeng I Panjak, ring ajeng Ida Anak Lingsir ten dados kadi anak alit. Wah. Ngudiang I Déwa jeg pembedih kéto, apa mirib I Déwa kuang? Paman pangawana. Ling pidan lauh ring ngisi gumi gelah sing nyak. Yén nak ngisi gumi pang ngelah aluh, pang ngelah somah, kéto nak ngisi gumi. Mara gelah ngedot ngalih somah, ngedot ngalih rabi. Makejang bajang-bajang nguliang munyi kén gelah. Dados apa? Alasané ibun Palungguh Cokor Ida bisa ngeliak. Ih, aduh. Rasa main orang. Ibun Kor Déwa, ibun Kor Déwa bisa ngeliak. Wéh, wéh, wéh. Ih. Aduh. Apa? Yang kuning, jan iki konslet iki. Apa konslet? Seken. Sing dadi ngraos kéto, Ning. Né takon I Adi to. I Adi mara ngakélan, nguliang munyi mesti, Bu. Iya. Bagong. Ring ajeng panjak Cokor Déwa. Maosang ibun Cokor Déwa Sang Maraga Lingsir. Uning ngeliak ring dija buktiné, napi anggén bukti? Lah, takon kén paman ah. Pang seken. Paman bani masumpah yén sing bisa ngeliak ajak ibun gelah. Bani masumpah. Orang bani nah, bani orang nah. Yang, orang yang beli, orang yang, kan yang mang ngajak beli nyatu. Oh. Gas kajang kliané yang kan kematuran ke gedong seibuné. Oh. Kan bangun ya ibu. Gitu. Ngoyong ning, ngoyong ning, bang ibu dogénan. Woi, curiga apa tiang? Hah? Setiap kajang klian saya bangun mencelep ke tongos ning ya pules. Ya pules. Wéh, wéh, wéh. Léak kan pules. Ya. Aman Wagong mara medem. Eh, eh. Aman berat. Aman sing perhatian gelah. Iya. Sakala gelah tuni dueg mara medal ngigel, tuh betul utang gelah ibu gelah. Oh. Kan nang adéné seken ibu bisa, bisa. Oh. Wagung, Wagung. Nang titiang nunasang ring pidan, ampun pidan telas pela tinggi. Iya. Jeg kadi nak buduh Cokor I Déwa. Iya. Aduh. Aduh, rang yang, rang, rang. Ya, ya. Ya, ya, bisa ngeliat kereng tadi kuluk itu. Iya. Oleh gobané. Kuluk, kuluk. Ih, kuluk. Bisa dadi kuluk. Ih. Né sing waké bungut cing, ya. Lawan, lawan. Tapi lawan. Wéh, ida sing bisa dadi kuluk. Dadi asu mara bisa. Ah. Jam patuh. Mbok bragat monto. Bragat. Mbok bragat. Jelema buduh saja. Jelema buduh gaya dongénan paksa buduh lekad melang naké ngaé pidan. Dah. Kéngkén gaya digot-got déh. Apa digot nak Dwagung kablok kedang bungutné. Sedang digot déh. Di kasur. Nah. Jag segang, bo ibuné segang. Yén monto sayang ibuné kén I Déwa. Yén arta brana I Déwa nak sing kuangan dini ni. Nyén duga ben mas awak bajang. Petak aji mas kesugihan. Barangé ngoyong kéné nyén tahan. Yéh. Kan wénten mik Cokor I Déwa. Oh, saja, wénten Paman. Gogodoh angéné. Titiang. Mara gelah inget, Paman. Ban ia tondén ngelah rabi ning awinang i cening ping telu ping pat gelah ngidih kapining i cening. Pang sida ja nyelidinin gelah. Rabi koné arsang. Nah, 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 ning, nah, nah. Akuda ning kang ngalih rabi, ning? Kuda ngalih rabi. Kuda ning ngalih rabi. Apa sik dong sing belut bener bem takon kuda ngalih rabi. Apa sik malu buciang mare ya. Pokoknya tiang dia amen sing mana agung nak kéné cekang uang beli nawi dong kéné aliang. Sing habis pikir tuh sak ngetang gati yang penting kacinta. Jag jani buktiang raos ibuné. Nggih. Kéwala pangidih ibuné kapining I Déwané. Nyén ja né demenin I Déwa. Ibu sing ja milih san sanget ning. Jag mai ajak ka puri, disubané ambil I Déwa ditu lantas I Déwa pang nyakrawerti kasandingin dang patni. Yén suba kéto, jani dom gaéné. Adi di puri. Nggih. Beli masesanjan ka Nurani. Nggih. Ka peken. Ka peken. Utawi ka désa-désa. Désa. Gén ada nak bajang jegég beli malu nganten. Aman tepuk sagetan tunangan tiangé nitip salam nggih. Salam. Nggih, kalau ada banget beli nawi bareng kayaknya kles giginé ya, nah. Ini, ini, ini. Nggih. Oh, yang tadi punika yang ujung pamit. Ulun Cokor Déwa mati dua gong. Bo, bo. Ngiring kudu nanti. Nih, nyai Jai Déwa. Wih. Wih, Ratu. Napi kerusak-rusak punika? Tawanga mirib tugasé malu lekad, eh?